nilihin pen kato koi mate isi Mirta Kimido. Mirta Kimi ke lapuson henlo El Fresco The Talent Show Season 2. Nan propjin kam klang dapu. Asin nang litumta labang solong cepati dun jining hang ulute bang ikha rapet nang cepati dun. For more information, you can contact at the number given on screen, or you can also visit Card News office at office hours. Karbieng lo ang kang lapen ang tan karbi ningkan kimi katalon. Hanjang lang solo racer po patwa klamalong hini ang deng karbi sengkan kimi katalon. Dipurong supila pen manja ahawar pregjama de malong karbi ningkan kimi katalon. Kardom aprang si karbing lo rado ana phan sitami nilihin pen karbi sengkan kimia kardom pajerdom. Nili news temelong pen thari chesong teron number tang ton pen arjui tham. Karbing long talawer along thang thang isiar ni karbi ningkan kimi talondon renti. Thang karbia khai keching sia chiklo amen. Thang a chiklo phan karbi ningkan kime chiklo adon variason. Thang red lang atheke longle kimi sai kimi kiri keching a chiklo lo. Ningkan kimi hirjumi chipi seroyang bong thang isiar ni karbiang long talawer lapen karbiang long ang tanalong karbi ningkan kimi talondon renti. Karbiang long Autonomous Council pen Dipu District Council Colony Open Culture Stays along Arnamardong pen si karbi ningkan kimi talon ajay mekpang chingpon lo. Laso pejong karbi ningkan kimia parman Karbieng long Autonomous Council Chairman Horen Singh Besi Belun Lopon lo. Klimso mar angbong Arjan ki kachepateta pado EMMD pukon si Arjan ki kachepate abangke ingpulo. Arnikang sam lunkan kapadupen si karbi ningkan kimi katalon amo papleng. Hanjang lang so lore sarpo patwa klamlong pini thang ni pai siar ni hini ang deng karbi sengkan kimi katalon asai alir alon pen kapaman pon aberta kat news long berta nang le Maipu Pratap rong parben kachari pon amailong chunbang rupsing rong pipensi sengkan kimi katalon abuthak lam thejai ponno labang so katalon pon long hidinat rong pipen hini ang deng sengkan kimi katalon alama kangtor long cherap chetodun karbi rong asaramai chunbang dormo teron mojadar barim borsing terang lapen hanjang lang suang kang akrap amaipu lapen chunbang atumta chetong dun renti ada porpai kepa porma lompen arjan ki kachipati hon kecheng kachipati bathli ke ap kachipati kengdong dang pen ke kat kachibai sonsuri kachivung nujokpi karlu kachipati langthe pen ke kat hei hui kachipati padopon pini sengkan kimi kar chomate katalon ponolong alhisar poman pen bogojan SDO Civil Dilip terang chetong dun phapangjang alhiaman pen em bari matum Rajendra Rongpi Jivon Chandra Pathak Ramsing Tokbi Board Chairperson Barim Kadom Terangpi Sarbi Joram Tiso Dilip Lek Thepen Chenglong Kibi Kethi Sarhu Sarhang Kethi Geding Atum Chetong Dun Pen Sengkan Kimi Karcho Amailong Aliralon Pidun Lapen Choran Esan Chora Petsi Ning Cheparong Ponlo Thang ni pai si arni karbi sengkan kimi kehok ateng pen karbiang long ang kangpi pregjama demalong karbi sengkan kimi katalon ponason taxi lower dilaji birla dung rong marjong ward number 10 along ta rong isi radatum karbi sengkan kimi talon dun Dipu rong marjong ward number 10 arong maipu lokon singhan sepen lam theke jaipon ke kedamtang surihini ra kretroka ningkan pen pining surihini ra trainer cap aningkan an ningkan ke thom pleng tanglo lapen abang sorong along kaboche ke karbi ang long pen ang tana karbi atum si bochilo kadogawi don pharo sira doning ko rai si an do lapening isivet pen rong ro bochilo pusi lam the chepaklar sorkar pen thang na tak kerap longle seta kidu kisung pen kaboche pon bomlo melang kachelenga tuwar pen amparta kinang sot kedoan kerap kelong je phanta sorkar aphan tuning repon pado lapen halapu manja ahawar alongta karbi ningkan kimi aliralon pen katalon abirta nangle alang letum pen manja blok along si ningkan kimi katalon pon asai padolo posi chinidon labang so katalon pon along khai chipu pepin pen karbi dimasa bengali marwari
Bihari Nepali chingrum pet pen katalon asai pachun pondo. Paroi sira doning koira isi arat tum ning sivet ceber thipen tu cerai lonang dolonang ilitum sungong lo la atokanu kedo ajoine la nilitum la so aing nam pen paru si nilitum ladak non puan don paroi sira doning koira isi arat tum hem chobocelo sorkara hin pen pusetame akera pavelang IMCM atumalong pen pusetame akera pavelang la pen putot nilitum ladak non puan la don paroi sira doning koira isiara tatum ladak citizenship puisido la so voter right nilitum non puan long lelang la pen putot nilitum keda matowar non puan nilitum ciri pon thek thelang la pen nilitum long ladak me la sona hubidha awar sai nilitum long pon pelang la pen putot nilitum ladak kijunalang nilitum mahin pen non puan ta ring isita nilitum choe pon thek thelang kopia theloma nilitum kiduk kela karat mane emena pen le che plumji puseta me ejakong nona matke avelang la pensi puthot nilitum to la an puseta me puthot nilitum mahin pen ningkan kimi karbiatum ningkan kimi nangkele la solong bangke ilitum ajat le duk lak puseta me ilitum ke cepalon ponangji matang ten ning arong alon cipi ponangji pojoine nilitum la si pini kado kaveara tum chingwai pensi pini arni nilitum pathik lo la pen la soarni ning arong alon cipi karbi ning kan kimi pu katalon ke la ke pi kalam la sin nanta rong kimi dak talon la ke ning cithi lo la pen ke la dak arong riso ejang ba sapi sar ku tum asatame nilitum kangni si non anta 2016 February 1 tarik pen pini an kan angkili anta nilitum kangni si dolong lang la si la son thak si eprang kibang ji lang anta la son si dolong ji posin nili kamat hapan la pen ansu se kan sinyal tak puran Non malum so por phandi na pharma berta mington ponik sene. Have one bite of sweetness in your little and great celebration and occasion. Taste it today at Ashoka Sweets, the Soy Building, MG Road, Difu Market. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Aturkimi Academy, Rukasen, Amlapati, Difu 782460, affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like Boys and Girls Hostel, audio-visual teaching aid with projector, Smart Class, Next Education Inter Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from 1st week of January 2018. For admission details, please contact 03671 273084 or 7896 971 592 or 8724068454 or 8472091283. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Kanj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesiri alang hithi kulat along long pon ikji kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu long pon ikji Dehenamo pipotot bertalong wangtulom. Jor arong rong merdan Sirdharampur along ta pini thang ni phai si arni karbi ningkan kimi alir lompen katalon na berta katnya sa perang ke dengaung pen berta nang pale.
Labangso karcho dun mate katalon dun along ajay mik along jor arong amay pu birsing tok bi konchun bang pahar sing rong hangatong pen si chepatir pipon no alwisar po aman pen BJP BLCC Chairman Sotro Singh Teron Jor Teron arong rongasar Bhemton Teron jakong lamarjan along cheparjan dun abang Sundor Tokbi Director Mohon Tokbi lapen pinaan kiti geding atum chitong dun si asonson kachepati asay padopon si misen pen saimo pachun ponlo. Dipurong supi Binapani High School lapen rong merdan kachalenga towar arjeding kloipen kahino PWD asai kampen sai ke klempon bomatowar asai ke oithek tega jok All India Karbi Student Union achun bang starson ti so lapen ari sang ho tumpen PWD atowar ke klem asai ke oi harlong kitu ke thok roi aputhak ningkang samsi chepaklan EISU chunbang starson tisu perangke angno lamthi kepaklam pon ke harlong mesen jongsi thokpon pe pulutang ti sai ke klam ingtonangji lapen puthot mesen harlong wan pen thok thusi siding pon pe minangji pusi ningje lapen contractor dibon rong hang aphanta propchen pen mesen harlong ke thok pon tu pen sai ke klem pon pamiji aphan pachini pon lo amparta eso rajuti munga phan setami labang so puthak pachini dum labang so puthak eso timung pen lamkar chipidun thu alang li pen kaning je tengke Karbianglong Autonomous Council pen kithik pon tang Silunia Aquari pen si van bomlo lasi konat Aquari harlong si kimi dolangma adem nang paklang dunon pusi puthot EISU tumaphan pachini thu. Pini news time bang kila pon si kangton poniglo lang ibom ta card news channel to meet me korwang tu.